Vondoag läs wie de Jeschicht De griesa Hunt, Poat 2, jenomen ut Efeesa 3, Varschen 14 derch 21. Ricky un Lucy wieren sea froo, aus Mame un Papa an säden, daut see Wip, dän kjlienen Hunt, waut see jerat hauden, hoolen durwen. An jinkj daut soo scheen, met am to spälen un romranen. Ricky schauft sea met am belieren. Hee wull haben, daut wan hee am waut säd, dan sull Wip daut uk doonen. Daut dieed nich lang, bat Wip aunjerant kjeem, wan am jeroopt wort. Hee lieed to sitten un lijen, wan am daut jesajcht wort. Lucy jinkj daut sea scheen, am lieren stoakja trigj to hoolen, wan see dee wajchschmeet. Emma, wan hee waut deed, waut an jefoll, dan lowden de Kjinja am sea un rubbelden sien Kopp, un maunchmol jeewen see am waut Scheenet toom äten. Wip brocht an väl Freid. Nu fält daut bloos noch, daut hee wudd lieren, nich sikj emma em Blott entosudlen, säd Ricky een Dach, un daut hee nich emma wudd de Nobasch äare Kaut hinjaraun rannen. Jo, stemd Lucy met, un daut hee nich emma wudd onse Schoo veschlapen ooda vekjeewen. Ekj wunda, aus wie am emma woaren motten grunzen un strofen fa soone Dinja. Ekj hab Angst, daut hee ons nich mea jlikjen woat, wan wie am too sea strofen un grunzen. Oba de Kjinja hauden kjeene Uasoak fa äare Angst. Wip wia emma frintlich un schaftich to an, endoont woo sea see am strofen musten. Emma, wan see am entjäajen kjeemen, dan wipt sien Säagel mootich bosich han un trigj, un hee jescht emma met Freiden, un hupst un daunst met Moot, wan see no am kjeemen. Daut leet soo, aus wan dee docht, daut de Kjinja wieren de gaunz baste Menschen en de Welt. Wip moakt ons soo feelen, aus wan hee ons werkjlich leewen deit, säd Ricky een Dach to Mame. Daut lat soo, aus wan wie sent am opp iernst väl wieet. Jie sent am väl wieet, säd Mame. Jie Kjinja un Papa sent dee, waut am ut dän Mailbox ruthalpen. Jie pausten opp no am un jeewen am aules, waut am fält. Wip weet daut, un hee schazt daut väl. Hee weet daut, jie sent dee, waut am aules vesorjen. Ekj jleew, wie kjennen noch waut lieren von onsen kjlienen Wip, säd Papa. Ons himlischa Voda es ons uk sea goot. Hee haft ons jerat un jeft ons aules, waut ons fält. Maunchmol, wan wie sindjen, dan mott hee ons trajchtstalen, soo daut wie am woaren wellen jehuarsom sennen. Oba ekj wunda, aus wie am daut foaken jenuach sajen ooda wiesen doonen, daut wie daut werkjlich wieetschazen, waut hee aules fa ons deit. Doo wie am jenuach lowen un priesen? Un doo wie am jenuach Leew bewiesen? Ekj jleew, ekj doo daut lang nich jenuach, säd Mame. Nich soo foaken aus ekj sull. Wie sullen lieren, soo mootich un froo sennen to Gott, aus Wip emma to ons es. Wie sullen am werkjlich wiesen, woo goot wie am sent un woo väl wie daut räakjnen, daut hee emma fa ons sorjen deit. Froagen: Best du Gott goot? Deist du am priesen un lowen met diene Wieed un met dien Läwen, soogoa wan nich aules dien Wajch jeit? Gott haft soo sea väl fa ons jedonen. Jieda Dach sorcht hee fa ons un jeft ons, waut ons fält. Maunchmol jeit daut Läwen nich soo, aus wie ons wenschen wudden. Oba doch, hee es emma met ons un jeft ons Krauft un Moot, wieda to läwen. Wan wie Orrajcht doonen, dan mott hee ons trajchtwiesen, soo daut wie wada opp dän rajchten Wajch nopp komen. Oba hee deit daut uk bloos wäajen hee ons soo goot es. Hee well nich haben, daut wie wada orrajcht läwen sellen un ons wada enne Sind besudlen. Wan schwoare Tieden komen, dan es hee doa un halpt ons derch. Wie sullen am väl mea lowen un priesen aus wie doonen. Wie nämen daut foaken soo jlikjjeltich, daut hee fa ons deit, un vejäten von woo goot siene Leew fa ons es. Well wie ons väanämen, am to lowen un danken un priesen fa aul de goode Dinja, dee hee ons lat tookomen. Un well wie am uk danken, daut hee ons emma trajcht wiest no daut rajchten Wajch. Wie sullen am uk wiesen, daut wie am leewen met woo wie läwen un met am jehuarsom sennen un met Freiden am deenen. Toom utwendich lieren. 1. Johanes 3, Varsch 18. Leewe Kjinja, well wie nich bloos von Leew räden, oba dee en Woarheit met Woakjen bewiesen. Wies Gott, daut du am leefst. Sea dankscheen.